Abeg, abeg, abeg. No vex, no vex, bros. I go answer you. I go settle you. Babe, I brought suya for you. I know you will like it. Open it. What's the meaning of this one? What's this one? It was suya I told the man to put o. I said, what's the meaning of this one? You brought onion, say it's suya. What's the meaning of this rubbish? Ha. Is this suya in your village? Is this suya in your I'm serious. village? It was. Is this suya in your? What kind of rubbish is this one? That's why person no go see for this town. Oga, wetin happen now? Carry onion, sell yourself for me. Which kind of rubbish be this one? Hey. Omo, carry am abeg. Which kind of rubbish be this one? Carry onion, cut food there for me, say you sell suya for me. Give me suya wey I buy. Ah, yeah, you dey borrow Obi o. How now? Yeah, is your name Obinna? Which kind question be that one? You come here carry fake money buy suya for my hand. I cut onions give you at least make you see something chop. You still get mind dey waka come back here. I give you fake money. No be your other people give you money. You mistake people wey dey sell suya for say na me give you fake money. Which kind accusation be that one? No be you give me this money. Fake money wey dem no even print well. No be you give me. Be mumu. You think say you dey wise? You are playing with your life o. No let me turn you to something wey be fake.